Eskola Cristal sei hasai profesór sira ne'ebé mak tuir konkursu bolsa kandidatura husi Ministériu Edukasaun. Prezidente Fundasaun Cristal hato'o lia hirak ne'e relasiona ho konkursu bolsa kandidatura ne'ebé mak daudaun ne'e Ministériu Edukasaun loke ba profesór ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál nian. Tuir Agostinho dos Santos Gonçalves, profesór sira ne'ebé mak durante ne'e eskola rekruta ona, maibé ba tuir konkursu bolsa kandidatura fundasaun sei troka fali profesór seluk, no sei la simu fali profesór hirak ne'e. Ami husu katak se bele, ya, se bele tanba ita-nia finalistas tinan-tinan ne'e barak. Husi Institutu Superiór Cristal, husi UNTL, husi ha'u-nia universidade barak ne'ebé halo formasaun ba profesór sira. Ne'ebé ha'u hanoin, ya, ita di'ak liu rekrutamentu ne'e, ya, ba sira ne'ebé hanesan seidauk servisu, ne'e? Seidauk servisu. Sira ne'e servisu ona, ya. Exetu sira hanesan mai mak sira lakohi, ya, sira mós tenke mai husu mai iha fundasaun, ida-idak nia fundasaun. Se ó bá tuir ona, ami troka kedas, tau fali seluk. Labele bá ne'ebá, la hetan, mai fali de'it. Ami mós sei halo. Ne'ebé maka ba mestre profesór sira ne'ebé maka bá tuir hanesan, ne'e, rekrutamentu hanesan kursu ka teste, ne'e, ne'ebé Ministériu Edukasaun, ne'e, halo. Ya, kuandu sira bá rejista ona, ami troka kedas. Tanba ó bá mak la lulus, ami la simu ona. Ne'ebé, ya, ne'e, tenke mós, ya, ne'e, fó mós respeitu hanesan, ne'e, responsabilidade buat ida-ne'e. Durante ne'e la servisu, ita ajuda, hetan tiha di'ak halai tiha. Ne'e kan ladún di'ak. Bele, kuandu saida bele husu, dehan akontese ona hotu. Ne'e para ami prepara kedas seluk. Labele kuandu bá funsionáriu tiha saida tiha, maka ita saida, às vezes ita atu prepara fali ema, ya, susar. Se ida de'it, ida rua lebih tidak, às vezes, ya, bá barak, ne'e? Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, rekrutamentu profesór bolsa kandidatura ba iha ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál ba ema hotu. Ministériu nia polítika katak ami loke rekrutamentu ba sé de'it ne'ebé mak preenxe kritéria, nia favór ida nia bá tuir teste, mak ne'e de'it. Sin, ha'u dehan nafatin katak hanesan ne'e, Ministériu loke rekrutamentu ba ema hotu-hotu ne'ebé mak prontu hakarak sai profesór i prontu koloka tuir kuadru pesoál. Rekrutamentu profesór bolsa kandidatura ba ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál hamutuk 1400 resin. No daudaun ne'e Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Rekursu Umanu halo hela prosesu selesaun dokumentus ba kandidatu profesór sira ne'ebé submete dokumentus husi online no manuál durante semana rua nia laran. Lamberto da Silva, GMN.